2, 3, 1, 2, 3. Ja poiss läheb vasakule, eks? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tahaksin kodus olla, tulla kun töitsenaan. Muuten osataan liian, usein vaan. Ja muuten osataan liian, usein vaan. Tahaksin, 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 aga just nimelt see koht, kui ma siin olen, eks ju. Siin ma lähen. Ringi seljati vahetussamm kiige. Siin jääb nagu jah kiigesse jääb. Ja vaist üks.